Na Den Haag, Hulanda, nos a reuní den kuadro di e Vierlandenoverleg riba enseñansa ku kultura. Tópiko ku nos a trata riba e parti kultural ta lokual ta edukashon kultural, e konservashon di nos herensia kultural bou di awa, subakuátiko, pero tambe nos a trata e herensia kultural inmaterial i nos a para keto na e trabounan ku ya kaba a wòrdu hasí pa por yega na un fondo speshal pa e paisnan por hasi investigashon i tambe pa por dokumentá e parti di nos herensia kultural. Mester bisa ku e reunionnan a bai masha ameno huntu ku Sekretario di Estado Usto i tambe ku Minister Heindor di Kòrsou i Gevolmachtig Minister di Sint Maarten señor Panneflek i tambe ku e tim ku a bini ta traha hasiendo e trabounan nesesario pa asina nos por yega na e konkretisá e metanan ku tin ku na final a keda firma tambe den lokual ta un slotverklaring.